ʻā pongipongi he 6 lele, ʻoku kei siʻisiʻi ʻaupito ʻaupito tapu kiate au. Talamai ʻe Fīnau kiate au, te u nofo he ngāue ke ngaohi hoʻo meʻakai ki he fuhu. ʻO tali kai. ʻA ia ko e ngāue. Faifai atu e meʻa pea talamai ʻe Fīnau, mahalo ʻoku feʻunga hoʻo fuhu. Naʻa ku mālōlō he malaʻe fuhu kau haʻu ʻo ngāue. Siʻi ako pē ʻa Tapukitea kei siʻisiʻi pē. Ko e lea pē ʻa Fīnau, naʻa ne pehē mai kiate au, mahalo kuo ʻosi ia taʻu ʻe fiha ʻema mali, kuo kamata ke lahilahi mai ʻa Tapukitea. Talamai ʻe Fīnau, naʻa ku pehē au ia ko ha loi homou fāmili. Ko e pehē ko e hā? Naʻe teʻeki ke ta mali, talamai ʻe he kaumeʻa kiate au, ko ho fāmili, ko e kavenga pē mei Sānuali ki Tīsema, mei hopo ʻa e laʻā ki heʻene tō. Talamai leva ʻe Fīnau, ʻoku ou toki fakamoʻoniʻi eni, fāmili kavenga ʻo moutolu. Pea u talaange, naʻa ke ʻosi ʻilo pē ko e fāmili kavenga eni. Talamai ʻe Fīnau, naʻe totonu foki ke talamai kiate au ko homou fāmili ko e fāmili kavenga. ʻIloa, naʻa ke meaʻi pē ʻe koe ʻa Fīnau, taimi naʻa tau feohi ai. Ko e taimi leva ʻoku fai ha kavenga ʻa e fāmili, ʻoku talaange ʻe Fīnau, te u ʻalu ki he putu ko ē. Te u ʻalu ki he mali ko ē. Mali pē, mahalo naʻe fanongo ʻa Fīnau he lau ʻa e finemotuʻa Haʻavakatolo. Kae hā e meʻa, te u ʻalu ko hoku fāmili. Te u ʻalu ki he putu ko ē ko hoku fāmili, pea pehē mai ʻa Fīnau, moʻoni e lau ʻa e finemotuʻa Haʻavakatolo. Toe pē ʻa Sipita ke mo fāmili. Ko e toka ko eni ʻa Fīnau, ʻoku ou lau ia ʻe au, ko e toka ʻa e helo, kau helohelo. ʻI hoku loto fale, pea mo hoku fāmili. Fakaʻosi e fakahohaʻa. Fokoutua ko ē ʻa Fīnau, uike ua kuo ʻosi. Ma tangutu pē ʻi falemahaki. Kau sio pē ki hono mata ʻoku faingataʻaʻia. Kau pehē atu, ke fēfē? Sai pē. Hā atu pē, fēfē? Sai pē. Aʻu ki he Sāpate, ʻalu ange e faifekau haofanga faingaʻa. ʻAnge ʻene sākalameniti. Na pehē, Fīnau, te ke sākalameniti? ʻIo. Pea u fakakaukau te u fokotuʻu, te u hanga ʻo tokoni kia Fīnau ki he sākalameniti. Malanga pē ʻa Fīnau, tangutu fakalelei pē mo e aʻu ange ʻa haofanga ʻa e faifekau, fai ʻemau sākalameniti. Sāpate ia pea fai ʻemau lotu pea ʻosi. ʻAho Mōnite, pehē mai ʻa Fīnau kiate au, huaʻi mai ange ʻa e 603. Pea u toʻo hake e himi, sio hifo. Kau hivaʻi leva. Ko ʻeku ngāue tuʻu ki muʻa. Ngungu mai ʻa Fīnau. Ke lau ʻa e mālō he ʻOtua. Ke tala. ʻosi, ko e sio atu ʻalu noa pē hono loʻimata, pea u pehē atu, Fīnau, fai ma lotu. Pea u fai ma lotu. ʻOsi ko e lotu. Fīnau? Fīnau? ʻIkai toe lea mai. ʻO ui e neesi mo e toketā. Talamai, meʻa kuo folau hola e fefine. Holo pē hoʻo meʻa ʻiloa, ko ʻeku toki laveʻi ē ʻa e talanoa ko ē ki he mate fiemālie. Naʻe pekia ʻeku tangataʻeiki ʻaʻaku naʻe ʻikai te u sio ai au. Pekia pea mo ʻeku faʻē naʻe ʻikai te u sio ai au. Ko e hiki ko eni hoku hoa, sio mata ai he meʻa ʻoku talanoa ko ē he kakai ko e mate fiemālie. Foʻi kuikui pē. Pea ko ʻeku pehē, Fīnau? Fīnau? Fakamālō atu. Fakamālō ki he faifekau. Naʻe kau pē mo e faifekau he sio mata he hiki ʻa e fefine ko ē. Ko e tōʻonga e fefine ko eni ʻi homau fāmili. ʻIkai te u lava ke u hanga ʻo tānaki. ʻIkai te u lava ke u fatu fakalau, pe te u fatu fakatatau ʻa hono lahi. Fefine kātaki lahi. Fakahua mai tokolahi kiate au. Fefine kātaki lahi ʻa Fīnau, ko e talaange. ʻE kātaki lahi ko e hā e kovi naʻe fai, he naʻa ku kaihaʻa pe naʻa ku hā e fale. Talamai he, siʻi, ko e te ke ʻilo ko ho ʻulungaanga, ko e pehē atu ko e ʻulungaanga, naʻa ku ʻalu ʻo hā e pangikē, pe fakahua. Ka ko e toka ko ena ʻa Fīnau ko hoku ʻofaʻanga. Naʻe vale he ʻita. Ko e meʻa pē ʻoku ou petipetiʻi ai he fefine ko eni. Naʻa ne fai ha kavenga ʻavahaʻi pea mo e fāmili. Teʻeki ai ke u fanongo tuʻo taha au hoku telinga hūfanga he fakatapu pē mo Fīnau kiate au. Fāmili kavenga. Fai pē ʻa Fīnau hono fua kavenga. Fakaʻosi fakahohaʻa. Ka ʻai ke u ʻalu ki ha feituʻu. ʻE pehē mai Fīnau. Tui ho vala ko ē, tui ho sote ko ē. Pea ka sio mai Fīnau, ʻoku manusinusi hoku sote, pehē mai Fīnau. Vete ho sote ko ena mo e palakū. Fīnau, hoʻo ʻalu au ē kau sio au he meʻa ko e vala mahaehae. Tahataha ē ke te fō vala. ʻIloa, fakamālō atu, fakalāngilangi kuo fai. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē. Hoku fāmili, fāmili tamai, fāmili ʻeiki ʻeku tamai, fāmili tuʻa ʻeku faʻē, fāmili ʻo Fīnau. Moutolu kotoa pē. Fakakaukau he ʻikai ke u tuʻu ʻo fai ha manatu pehē. Ka ʻoku ʻikai ke lava mapukepuke. ʻOfa ke toka e helo, helo, helo homau loto fale masiva. Fefine ʻofa lahi. ʻE fāmili kavenga. Fakamālō atu. Ko e fakamolemole atu, kae puke faingamālie ko eni ke fai e lotu fāmili fakaʻosi ʻa e siasi, pea mo hotau ʻofaʻanga ko Fīnau ʻi he pongipongi ko eni. Tau fanongo ki he talaloto kuo fai mai ʻe Feka. Tau fiefia pē kuo tau ikuna ʻa e konga lahi ʻe koloa naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ʻo tuku falala mai ki he loto fale ʻo e fāmili, ʻe lave e siasi mo e fonua. Ko ia ʻoku ou fakamalumalu atu pē ngaahi tala fakatapu kakato, ngaahi tuʻunga maama, ʻo funga e maama hotau fale ni, mei he houʻeiki ʻo aʻu ki Haʻa Meʻavale. Fakamalumalu atu ki he ngaahi tala fakatapu kakato ko ia. Kae tuku pē ke fai fatongia e siasi, ko e fai pē e lotu. Ka hili ʻetau ʻi fakafāmili ko ia, pea ʻoku ʻoatu leva ʻa e toenga e polokalama ia ki he fāmili, mahalo ko e feʻiloaki mo e fakamāʻopoʻopo pē ʻa e ngaahi fatongia hono kotoa, kau ai ki hono liliu e puha mate ki he fatuʻa, ki he tuʻunga. Tau pehē pē ko e taimi ko e 7, mahalo ko e 6, ʻoku ʻi heni kau tangataʻeiki, faifekau sea, Matufonua Fefili, mo e toenga e kau faifekau ʻi he kiʻi loki ko eni ʻi muʻa. Ko hoku hingoa ko Haʻofanga Faigaʻa, ʻa ia ʻoku toutou lave ki ai ʻa Pahaʻi Fepeka. Ka ʻoku ma nofo vāofi pē ʻi Chesterhill. Ko Pahaʻi Fepeka. Fuoloa pē ma maheni, pea ma māvae he lotu, pea fuoloa muimui holo pē ʻa Fīnau he fai tuʻutuʻuni ʻa Pahaʻi Fepeka. Pea aʻu mai ki Tīsema ʻo e taʻu ko eni kuo ʻosi, Sānuali, Fēpueli, Maʻasi eni, pea hanga pē Fīnau ʻo fakafoki mai ʻa Pahaʻi Fepeka ke ma kau fakataha ʻi he siasi. Fefine mālie, naʻe muimui holo pē hono ʻaho ʻaneafi ʻia Pahaʻi Fepeka. ʻAho ni, ʻoku hanga ʻe Fīnau ʻo fakafoki mai ʻa Pahaʻi Fepeka ʻo tuku mai ki he lotu siasi. Meʻa pē toka mālōlō, kae tuku ke mau feʻao atu mo Pahaʻi Fepeka. Ko ia kiʻi manatu melie pē ia mo e fiefia, talu hū mai, mo e fanongo ki he Talanoa mai e faifekau. ʻOku ou fiefia lahi ai ʻi hono faingamālie ke tau fanongo ki heʻene talaloto he pongipongi ko eni. Pea ko e koloa ia ʻoku ʻomai e fīnau kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, ko e muimui pē ʻo aʻu ki faʻitoka. Pea ko faʻitoka ʻoku muimui he matapā ʻo e toetuʻu ʻa Kalaisi. Folofola himi ke fai ʻaki ʻetau lotu ʻi he pongipongi ko eni, 421. Meʻa pē ʻi lalo. ʻE ʻAtuá, ko ho fuʻu kavenga ē. Tuku ke fua he ʻOtua hoʻo meʻa kotoa pē. Tuku pē ki ai ho ngaahi meʻa mamafa. Te ne poupou ho ʻatamai mo tofa ho hala. Tuku pē ki ai ho ngaahi meʻa mamafa, te ne poupou ho ʻatamai mo tofa ho hala. Ko ia ʻoku fai ʻa e pule ʻi natula, ko ia pē te ne fakavai mo fakafaingofua. Ko ia ʻoku fai ʻa e pule ʻi natula, ko ia pē te ne fakavai mo fakafaingofua. Veesi fakaʻosi. ʻOua ʻe siʻi tālaʻa. Te ne mafai hoʻo meʻa. ʻE lava pē ʻa e faingataʻa, ko e puli ʻe fuʻu ea. ʻOua ʻe siʻi tālaʻa, te ne mafai hoʻo meʻa, ʻe lava pē ʻa e faingataʻa, ko e puli ʻe fuʻu ea. Ka hili pē ʻeku lau e folofola ko eni, pea te u fai pē ʻetau lotu, pea mo e ngaahi taki ʻo hua mai e lotu ʻa e ʻEiki, pea u kelesi atu. Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi, hono hiki ʻe Sione, vahe 14. Kamata lau mei he veesi ʻuluaki ʻo tuku ki he veesi hono ono. ʻOua naʻa tuku ke pukutuʻu homou loto, tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga. Ka ne ʻikai pehē kuo u tala kiate kimoutolu. He ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu maʻamoutolu. Pea neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu maʻamoutolu, ka ʻoku ou toe haʻu pē ke maʻu kimoutolu kiate au. Koeʻuhi ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo hono hala. Pea lea ai ʻa Tōmasi, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ko hoʻo meʻa ki fē, pea mau ʻilo fēfē ai ʻa e hala? Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻOku ʻIkai haʻu ha taha ki he Tamai, ka ʻi heʻene fou ʻiate au. ʻĒmeni. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi, kuo mau aʻu mai ki he ngataʻanga, ka ko e kamataʻanga ʻo e fatongia he pongipongi ko eni. Ko e fakafetaʻiʻanga homau loto ʻEiki, ʻoku ʻikai mole noa e taimi ʻo ʻemau moʻui, mo e kiʻi taimi siʻisiʻi ʻemau tolonga, kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu. Mālō hoʻo tala palōmesi he pongipongi ko eni. Kuo ke ʻosi tokateu pē ha potu mo ha ʻapi maʻamautolu. Pea ko e ʻuhinga hoʻo hoko mai ʻEiki, ʻo foaki hoʻo moʻui, pea ke haʻu fakahinohino, he ʻikai toe fou ha taha ki hēvani ha hala kehe, ko au tokotaha pē, Sīsū Kalaisi. Ko e hala, ko e moʻoni ia, pea mo e moʻui. Mau fakafetaʻi mo fakamālō atu ʻi he tetepu e moʻui ʻa Fīnau, ko ʻene sētesi, fai pē kuo mau, faingaʻa kuo mau au, ʻEiki, kuo mau au. Mau fakamālō ʻEiki. Ko e anga ia e fononga ʻa e tangata tui, mo e fefine ʻoku tui ʻiate koe Sīsū Kalaisi. Meʻa lelei ko e lotu, he ʻi he ʻaho ʻe pehē ni. Mau fakamolemole lahi ki hoʻo ʻAfio. ʻA e lahi ange pē mau fakamālō kiate koe. ʻA ia ʻi ha lelei kuo mau ʻinasi ai, mahino kiate kimautolu, ko koe pē ʻEiki kuo fai eni maʻa kimautolu. ʻAmanaki eni ke mau fakamāvae mo Fīnau. Talu mei he Mōnite, mo e hanga hifo ki Fīnau, hono fōtunga, mo ʻene tokoto, mo ʻene mohe, fōtunga melie pē ʻo ʻene mohe. ʻAnepō, kuo u toe hanga atu ki ai, tatau pē hono fōtunga. Mohe pē he nonga mo e fiemālie. Meʻa lelei ko e lotu, meʻa lelei ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ola ʻa e mo hono fua, kuo mau mātā he uike ko eni. ʻIkai ke mau hela he uki. ʻIkai ke mau hela he kumi ha natula. ʻIkai ke mau hela he kumi ha feituʻu. Fakafaingamālie he ʻEiki ʻa e meʻa hono kotoa pē. Kuo tofa pē hala ʻi he Fīnau ke muimui ai e vahaʻa Tapukitea mo e toenga e fāmili hono kotoa. ʻInasi ai houʻeiki ʻa ʻIloa. Pea pehē ki he fale ʻo Haʻa Matāpule, Kulī Leʻo, ko Palasi, ko kinautolu e fāmili, ko nau kau vaha mai mei Nuʻusila. ʻA e ongo fāmili Tuʻutuʻa Kakama. Pea pehē ki he Lausiʻi, Tuila mo kinautolu. Ko mau ʻi heni, ko mau fakaʻapaʻapa atu ʻEiki. Koeʻuhi ko e koloa naʻa ke ʻomai ʻo tuku ki homau loto fale. ʻEiki, ko mau lotu ia he pongipongi ko eni kuo hake atu ʻa e faifekau sea ʻa e vahefonua, faifekau Selui Pepeli mo Tufunua Futufili. Mau lotu koeʻuhi ko e kau faifekau naʻa nau fai e ngāueʻanga he pongipongi ko eni. Ko mau fakamāvae, pea koeʻuhi ko e kaunanga ko eni, mo e fakatahataha kimautolu. ʻEiki, mau lotu pē, fakafaingamālie meʻa hono kotoa pē. Faitotoka pē, fai melino pē ʻa e hala fononga ʻo Fīnau, mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e ʻaho ko eni. ʻEiki, e toenga ngaahi fatongia, mau manatua ki hoʻo ʻAfio. Hāʻele mai tau kau fakataha. Hāʻele mai tāpuekina kimautolu ʻo feina Fīnau. ʻEiki, mau muimui atu pē ʻa Fīnau. Mau hapai atu ki hoʻo ʻAfio mo e kau nofo tākalaʻi. Mou talitali ʻa kimoutolu hoʻomou koloa. Pea mau fakafetaʻi kuo taʻataʻa ʻalu atu mei taimi ki ʻitāniti. Tali ʻa kimautolu mo e lotu ʻoku fai. Mau kole ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mo Tamai Vane Tapua. Tau fakaʻosi, ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Fiefia ke fakafofonga atu ʻa e fakamālō. Fakamālō ʻoku laumālie lelei pē ʻa ʻIloa mo houʻeiki. Lelei pē ʻa Tuʻakava, kae ʻumaʻā e fale Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he fahu. Pea ʻe fakatapu atu ki he meʻa fakaʻeiki. Taimi ko Fīnau Namoa. Fakatapu atu ki he uitou, kae ʻumaʻā Tapukitea. Siʻi fānau. Fakatapu atu ki he faifekau. Pehē kia Punileʻo Loto Palasi, mo e siʻi kau faifekau, kae ʻumaʻā e siʻi kau tangataʻeiki. Fakatapu atu ki he kau fineʻeiki. Mou kei meʻa heni. Talu mei ʻaneefiafi ʻo aʻu mai eni ki he pongipongi ni. Kei fai siʻomou fakafeʻao ʻa e faʻē ko eni. Faifekau, ʻoku fakafofonga atu e fakamālō ʻi he fāmili. ʻE toutou ʻahia ʻa e ʻapisiasi ko eni, talu mei he ʻaho Pulelulu ʻo aʻu mai eni ki he pongipongi Tokonaki ko eni. ʻOku fai e fakamālō atu. Ko e moʻoni, ko e moʻoni. ʻA e ongo ʻa e mole ʻa e meʻa ko e faʻē ʻia tautolu. Ka neongo ia, ʻikai ke fai ha lāunga pe ko ha hā. Ko e hala ia kuo papa. Muʻomuʻa Fīnau, ka tau toki muimui atu. ʻOfa lahi atu ki he feituʻu na, kae ʻumaʻā e lotu tuku. Ko e fai lotu tuku, ko e pongipongi ko eni. ʻOfa atu kia kimoutolu, ʻa e ngaahi fāmili kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa ʻoku mou kei meʻa heni. Talu mei ʻaneefiafi ʻo aʻu mai ki he pongipongi. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu, leveleva e malanga, kau tatau atu. faifekau. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa fakavavevave. Faitotoka pē, ʻoku faingamālie pē. Ka tau ʻamanaki he 7, ka ʻoku kei mou pehē, te kiʻi tolo ʻi lekeleka, pe tokunu mai ki muʻa, kae kehe, tau toki felōngoaki pē. Ka ʻoku lelei e meʻa hono kotoa pē. Mālō. ʻOku ou kātaki mo kimoutolu teʻeki ke mou meʻa atu ʻo feʻiloaki mo e Taʻahine ko Fīnau. Ko hono taimi eni ke mou meʻa atu ai. He ko e kamata pē ʻetau malanga, ʻe tāpuni ʻetau puha. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa ai. Ko ia e kiʻi fakahā. Ka lava pē ʻetau malanga, tau hāʻele atu leva, kae sino pekia ki malaʻe ko eni ko Futi, ʻo fai ai ko e fakaʻosi ʻo e fatongia ʻo e ʻaho. Mālō ʻaupito. faingofua, ē? kiate au, neongo kuo pekia ka te ne moʻui. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli. Pea te ne tuʻu mai ki he funga ʻo e fuʻu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē. Ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki he ʻaloha, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki, ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu. Kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. Ko e folofola ia mei he kamata ki heʻetau lotu mo e fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ko hono 574 ʻo e himi, 574 ke tau hiva. Ko e hā nai ʻa e kakai kofu hinehina na, ʻIo. ʻI he ʻalofi ʻo e langi ʻi ofi he ʻafioʻanga. ʻIo. Siʻi tākanga ʻena ia mateaki ʻo e ʻEiki. ʻIo. Hono kaungā mamahia he fekuki mo e fili. Tolu ʻo e konga. Naʻa nau tau ʻa e tau lelei, ʻIo. Hanganaki muimui ʻi ofi honau kapiteni. Moʻoni ʻaupito. Ko e vaivai pē kae tuli, hono ō pē ʻenau aʻu. ʻIo. He taloni ʻo e Lami. Fakafetaʻi. Kau pē ʻene ngaahi tau, kau ʻi hono lāngilangi. Ko e kau ikuna ē, ʻosi honau fatongia. ʻOsi. Tā e fili fua pē, lava ʻenau ngaahi hia. ʻIo. Naʻa nau fō pē honau kofu. Mālie. Toto ʻo e Lami. Maʻa ange he sino. Maʻa. Aʻu mo e nofo langi. Ko e kau ikuna ē, ʻosi honau fatongia. ʻOi ʻenau monūʻia, ʻIo. Ko e kovi kuo hili. Moʻoni ʻaupito. Toe pē ʻa e fiefia, ʻIo. Feʻao mo e ʻEiki. Moʻoni. Fai ʻe ia honau fafanga, Fakafetaʻi. Tufa ʻenau fuʻu koloa. Fakafetaʻi. Holo honau loʻimata, Holo. Kae inu ki vai ola. ʻetau lotu. Sihova Sāpaoti ē. ʻIo. Hau ʻo e ngaahi hau. ʻIo. Ko ho taloni ʻoku tuʻu heʻetau kakapa fau. Moʻoni ʻaupito. ʻOku mau kau mo e kau ʻāngelo he hiva taʻetūkua. ʻIo. Mo mau fakamālō atu ki he Tupuʻi ʻOtua. ʻIo. Mau holo ki lalo he pongipongi ni. ʻIo. Kae ongona mai ʻa loto tatauna. ʻIo. Pea fakafetaʻi homau laumālie. Fakafetaʻi. He ko e ʻaho eni kuo ke ui ai. ʻIo. ʻA e hako ʻo e tangata ke foki atu kiate koe. Moʻoni ʻaupito. Ko e ʻaho eni naʻe hanga ai ʻe hoʻo ʻAfio. ʻIo. ʻO ngaohi kimautolu ʻi he ʻīmisi pea mo ho tatau. ʻIo. Pea ko ho finangalo ki haʻa tangata ke mau māʻoniʻoni. Moʻoni ʻaupito. He ʻoku māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Moʻoni ʻaupito. ʻOku hanga atu ki hoʻo ʻAfio ke hapai kiate koe ʻa e lotu ʻo e pongipongi ni. Moʻoni ʻaupito. Ko ʻemau fakafetaʻi pē. ʻIo. He maʻu ha fefine. ʻIo. Naʻe hangē ko Fīnau ʻi homau kuonga. Moʻoni ʻaupito. Naʻa ne tauhi hono vā pea mo e ʻAfiona. Tauhi. Pea ʻikai ngata heʻene tauhi hono vā pea mo hoʻo ʻAfio. ʻIo. Ka naʻa ne tali koe Sīsū ʻi heʻene moʻui. Fakafetaʻi. Pea poletaki ai ʻene moʻui ke ne sio. ʻIo. Ki he kolosi ʻo e ʻAfiona. Moʻoni ʻaupito. Ko hono monūʻiaʻanga. Moʻoni ʻaupito. Moʻoni pē ʻa e folofola. ʻIo. ʻO e ʻaho ko eni. Moʻoni ʻaupito. Kuo hanga ʻe Mōsese. ʻIo. ʻO hiki e ngata. Moʻoni. ʻI he toafa. ʻIo. Pea uki kimautolu. Moʻoni ia. Ke mau sio ki ai. Moʻoni ʻaupito. Te te mau moʻui. Fakafetaʻi. Ko e fefine ni. Fakafetaʻi. Naʻa ne sio pē. Fakafetaʻi. ʻO fakamamaʻu kiate koe. ʻIo. Heʻene tui. Moʻoni. Pea mo ʻene fakapapauʻi. ʻIo. Ko koe hono moʻuiʻanga. Moʻoni ʻaupito, ʻaupito. Pea mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio. ʻIo. Mo e loto fakafetaʻi lahi. Fakafetaʻi. Mālō. ʻIo. ʻA e maʻu faʻē. Mālō. ʻA e maʻu uaifi. Mālō. ʻA e maʻu fefine. ʻIo. Lelei. Hangē ko siʻi Fīnau. Moʻoni ʻaupito, ʻaupito. Mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio. Ko hoʻo palōmesi ki haʻa tangata. ʻIo. Kinautolu kotoa pē fakatomala. Moʻoni. Pea ko kinautolu kotoa pē te nau tui pīkitai ki hoʻo ʻAfio. Moʻoni. ʻE ʻo e faʻahinga ko ia ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Moʻoni ʻaupito, ʻaupito. Ko e puleʻanga ia naʻa ke talaʻofa ai. ʻIo. ʻI ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi. Lahi ʻaupito e ngaahi nofoʻanga. ʻIo. ʻI he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi. Neongo kuo laui miliona e kakai kuo ʻi ai. ʻIo. Ka ʻoku kei fanongonongoa. Moʻoni ʻaupito. Haʻu ʻo hū. Haʻu. He ʻoku ʻatā hēvani. Kei ʻatā. Mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ʻaupito, ʻaupito. Fīnau. ʻIo. Kuo ne meʻaʻofa ʻaki mai kiate kimautolu ʻa e kau muiaki. ʻIo. Sio pē ki he kolosi. Fakafetaʻi. He ko e kolosi. ʻIo. Ko e polepoleʻanga ia ʻo e tangata mo e fefine. Moʻoni. Kuo kite hēvani heʻene moʻui. Fakafetaʻi. Naʻe talaʻofa pē ki ai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻIo. Te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi. Moʻoni ʻaupito. Pea te u toe haʻu pē ke maʻu ʻa kimoutolu kiate au. ʻIo. ʻOku mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio. ʻIo. Koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Moʻoni ia. Lea ki ai e helo ʻo e folofola. ʻIo. Ko koe naʻa ke foaki mai siʻi Fīnau. ʻIo. Pea ko koe pē ia kuo ke toe toʻo atu. Ko ia pē. Pongipongi ni. Mālōʻia ai pē. ʻIo. ʻA e huafa ʻo Sihova. Moʻoni ʻaupito. Lilingi mai ʻa e ʻōseni ʻo e nonga pea mo e fiemālie ki he fāmili. ʻIo. Pea mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio ke momoi atu. ʻIo. ʻA hoʻo pani. Maʻu atu ʻEiki. Pea mo e teu ʻo e folofola. ʻIo. Ke fai ʻaki e taʻaloʻalo ʻa e siasi he pongipongi ni. Fakafetaʻi. Ki hono kaungā pilikimi ki he kolo taʻengata. ʻIo. Hanga atu ki hoʻo ʻAfio. ʻOmi kelesi, pea ke ʻomi ivi maʻa e tangataʻeiki faifekau. ʻOmi ʻEiki. Mo e folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻIo. Mau foaki atu ʻemau moʻui. Moʻoni. Foaki atu mo homau kotoa. Maʻu atu ʻEiki. Pea mo e fekau ʻo e pongipongi ni. Sio ki he kolosi. Moʻoni ʻaupito. Ka mou moʻui. Fakafetaʻi. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Polokalame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻEiki, fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, ʻe falauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻutāfua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pe ka lahi hano ngou, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vitikiʻanga, ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau mamafa, hono mamafa? Pe ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki, kofutu, ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi. Ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ho lāngilangi. ʻIo, ke ʻiate kinautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Pea ke ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue homau nima. ʻIo, ko e ngāue homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Ko e folofola te tau toe fanongo ki ai, ʻa ia ʻi he tohi ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, vahe ʻuluaki, te mau lau atu ha ngaahi konga mei ai. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻa e fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga. Ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē mo e tuʻunga kotoa pē mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne haʻu, kae ʻoua ke ne tuku ki he fili kotoa pē, ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui, ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻe ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻe ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai Te ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko ha sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai pe ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefakaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Kae talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. ʻIa hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga. ʻOku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ʻa hokosi ʻe ʻauha ʻa e taʻefakaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi momeniti. ʻI ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefakaʻauha. Pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauha. Pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna? ʻE mate, ko fē ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko homou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. māfimafi ʻo hotau lotolotonga. Tapu mo Pilinisi ʻAta, Nōpele Vahaʻi, Nōpele ʻAhomeʻe, Nōpele Fakafanua, Nōpele Luani, ʻIloa Vailala, ʻOkimami, Tēvita Matetau, Potofili, mo e houʻeiki e fonua. Tapu mo Kapukava, Vahaʻi Fefeka, mo Haʻa Tauhi Fonua. Tapu mo e pekia ʻoku kei toka ʻi hono fakamakepa. Tapu mo e fahu, mo e ʻulumotuʻa. Tapu mo Kulī Leʻo ʻo Loto Palasi. Mafi Tūtūʻanga Kava, Tui Lā, Fonua Tupulotu, Fatongia ʻi Vahefonua Foʻou, mo Haʻa Matāpule. Tapu mo e Faifekau Sea, Reverend Matufonua Fotofili, pea ko e Reverend Haʻofanga Faingaʻa, mo haʻa taki lotu kei fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu mo e Siasi Tapu ʻo Tonga kotoa pē, kuo mou meʻa mai, tau pikipiki hama, mo Vahaʻi Fefeka, mo e siʻi fānau he taimi faingataʻa ni. Kae ʻatā ke fakahoko atu ha piokālafi nounou ʻo e pekia. Ko Kalolaine Fīnau Ngata Namoa, naʻe fāʻeleʻi ʻaho 28 Tīsema 1949 ʻi Holonga, Tongatapu, ki he ongo mātuʻa ko Lafaele pea mo Lusitania Ngata. Ko Lafaele, ko e foha ia ʻo Petelo Vakauta Kakala ʻo Holonga, pea mo Fīnau Kalolaine Tōpui. Ko Lusitania Ngata, ko e fefine ia ʻo Fane Tangimausia Tupou, mo Henry ʻIva mei Pilitānia mo Fisi. Ko e fānau naʻe tupu ai ʻa Fīnau naʻe toko 15. Ko e lahi taha, ko Katalina Siena, ne maʻu hoa kia Henry Cocker Kolomotuʻa. Ko ia tupu ai e finemotuʻa ko Fakahohaʻa. Fika ua ko Tavuki, ne maʻu hoa kia Pipiena Hehea Holonga Tongatapu. Fika tolu ʻa Vahaʻakolo, naʻe pekia kei siʻi. Fika fā ko ʻOfa, naʻe pekia kei siʻi pē mo ia. Fika nima ko Tautalanoa Tino, naʻe maʻu hoa kia Sela mei Nuʻusila. Fika ono, Malia Lupe, naʻe maʻu hoa kia Piutau Laʻakulu mei ʻEua. Fika fitu, Sosefina Liola, naʻe maʻu hoa kia Siaosi Taualiʻi mei Kolomotuʻa. Fika valu, Falakiko, naʻe maʻu hoa kia Lotolua mei Niuafoʻou. Fika hiva, Penitiketo, naʻe maʻu hoa kia ʻAtu mei Kolonga. Fika 10, ko Lopeti, naʻe maʻu hoa ia ki Haʻamoa. Fika 11, ko Kalolaine Fīnau Ngata Namoa, ʻa ia ʻoku tau fakatahataha ai he ʻaho ni. Fika 12 ko ʻEtuate, naʻe maʻu hoa ia kia Tuitui Haʻavakatolo. Fika 13 ko ʻAloisio Hale. Fika 14 ko ʻAkanete, maʻu hoa kia Ralph Kepler, ko e Siamane. Fika 15, ko e siʻisiʻi taha he fānau ko Soane. Mei he fānau ʻe toko 15, ko eni kuo mālōlō ai ʻa e toko hiva, pea kei moʻui ʻa e toko ono. Naʻe kamata e ako ʻa Kalolaine Fīnau he ako lautohi siʻi ʻo e Katolika ʻi Holonga. Pea naʻa ne hoko ki he Kolisi Sangato Sosefo ʻi Nukuʻalofa. Hili ia naʻa ne hū ki he Kolisi Ako Fakafaiako. Pea faiako e ngaahi taʻu lahi ʻo e Lautohi Puleʻanga ʻi Tongatapu. Naʻe maʻu hoa ʻa Kalolaine Fīnau kia Taniela Fetaʻiaki Namoa ʻo Foʻui he taʻu 1973. Pea na hiki fonua ai pē ki Nuʻusila ʻi he taʻu tatau. ʻI he 1977, naʻa na toe hiki fonua mei Nuʻusila ki ʻAositelēlia ni. Ko e fānau ʻa Kalolaine Fīnau mo Fetaʻiaki Namoa ʻoku toko ua. Pea mo e ngaahi makapuna ʻuluaki ʻe toko ono, makapuna ua ʻe ua. Ko e lahi ʻo e fānau ko Tapukitea, ʻoku maʻu hoa kia Viliami Lua ʻo Matāliku Fisi. Hoko ai ʻa Fetaʻiaki Junior, ʻoku maʻu hoa kia Samantha, ko e ʻAsilia. Ko e lahi taha ʻo e ngaahi mokopuna ʻuluaki ko Sailusi Lua, hoko ai ʻa Taniela Fetaʻiaki Lua, Sione Nau Lua, Tēvita Alexander ʻOfa he Lotu Namoa, ʻIsaia Namoa, pea mo Kalolaine Fīnau Namoa Junior. Ko e makapuna ua ko Viliami Lua mo Shane Lua. Ko e pekia eni ʻa Kalolaine Fīnau ʻi hono taʻu 73. Naʻe hoko ʻa Kalolaine Fīnau Namoa ko e fefine lotu fehuʻi, akonaki, mo malanga hoko ʻi he Tonga Parish mo e Saʻu Tātā Vahefonua ʻAositelēlia. Ko ʻene potu folofola manako ko Saame 21, veesi 13. ʻEiki, ke māʻolunga ai pē hoʻo māfimafi, ka mau hiva mo fakamālō ʻi hoʻo ngāue tūʻutai. Mo Saame 91 veesi ʻuluaki. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo Satai. Pea mo ʻene himi manako, ngaahi himi manako ko e 415, 603, 443, ko e niʻihi pē ia ʻo e ngaahi himi ʻoku ou maʻu ʻa e Saʻu Tātā. Naʻe tui falala ʻa Kalolaine Fīnau Namoa ko Sīsū pē hono maamaʻanga, hono mālohiʻanga, ʻo hono ʻofaʻanga. ʻO ne tukulolo kakato, ʻEiki, liliu ʻa hoku loto, ke u tui ai pē ki hoʻo poto. Kae faingofua pē ke u talia, ke u fai ho finangalo ia. Naʻe ʻilo ʻe Kalolaine Fīnau Namoa, ko e moʻui ʻo taimi, ko ia ai pē ha peau, ha taufa fuʻu mamafa, kae ʻikai ngoto ha folau, ka ʻoku ne ʻilo. ʻOku tau fakafetaʻi, naʻa ne tau ʻa e tau lelei, kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue, kuo ne tauhi mai ʻa e tui totonu. ʻOfa ke ne toka ʻi he fiemālie, ʻo fakatuʻamelie ki he ʻaho ʻo e hāʻeleʻanga ua mai ʻa hotau ʻEiki. Tuʻa ʻofa. Ko e folofola himi hono ua ʻo e malanga ʻo e pongipongi ni, ko ia e 581 ʻo e himi. 581, mou meʻa ke tau hiva. Tuʻu ʻoku lau ʻa e lelei ʻo e langi, ʻIo. Hono fuʻu mahu mo hono masani. Moʻoni ʻaupito. Ka ko e mata ʻo hono koloa ʻa e hā ʻa e ʻEiki taʻehoakulonga. ʻIo. Ka sio pau, lata ai au. ʻIo. Ka u ka sioʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. pē ia, ʻio, ngaahi kupu māvae he pekia. Moʻoni ʻaupito. Te te lata ke sio ki ai, ka ko e ʻEiki pē te ne fungani. Fakatapu kia Kimani, kau maʻiloa, fānau mo makapuna houʻeiki. Fakatapu kia Kulileʻo, mātuʻa ʻoku nonoʻo e kafa ʻo e fonua. Fakatapu foki ki he faʻu ko e mataʻikoloa ia ʻa e pekia kei tauhi ʻo tau vakai ki ai he pongipongi ni. Kei fongofonga ola lelei pē faʻu, fakakoloaʻi ʻa e pekia. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa, tuʻu he fohe, ʻaho e ʻalotāmaki. Fakatapu ki he faifekau pule Niu Sauele, kau mai kau faifekau. Fakatapu atu kia Maʻafu Palu, kau mai kau faifekau, kau kau fakataha ʻi he pongipongi ni. Pehē kia Fatafili, kupu e fāmili, lava mai pea mei Nuʻusila. Fakatapu foki kia Vahaʻi Fefeka. Kae ʻumaʻā e ʻofefine ko eni ʻe tokotaha, Tapukitea, kuo na piki uma he kātoanga ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOku ou fakatapu heni kia Kalolaine Fīnau Namoa, ʻoku ne toka ki he pongipongi ni, ko e kau fakamoʻoni kitautolu ʻi he koloa kuo ʻomi ʻe he ʻOtua mo hono taimi hangē ko ia naʻa tau fanongo ki ai, pea mo hono talanoaʻi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni kuo tau situʻa ki ai he pongipongi ni. Ko hono kava tuku ē he ngalu tuku ʻo Kalolaine Fīnau Namoa ʻi he pongipongi ni. Ko e ʻaho ko ē naʻa ku maʻu ai e fakahā mai ko eni ʻo Kalolaine Fīnau Namoa, naʻe tā ange ai e Faifekau Uilaniu Sauele ha fakafaingaʻa ki Brisbane, ko u lolotonga ʻi ai he ngāue ʻa e Siasi ai, ʻo fakahā ange ko Fīnau eni kuo tatau mai. Kau tā ange fakafetaʻi. Fakafetaʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne ʻomi ha faingamālie ke ne fononga ai pea ne afe ʻo mālōlō. Pea mei he naua ʻo taimi ʻoku tau fononga ai ni. Pea naʻa ku tokanga leva ki he fala kelekele ko ia ʻoku toka ai ʻa Fīnau. Pea ʻoku ou fakamolemole atu pē vahaʻa fefeka. ʻOku ou fanongo he talanoa ko eni ʻo e piokalafi ʻa e ongo lēsoni ʻe ua. Ka ne ʻosi naʻa ki maʻu naʻa ku malanga he pongipongi ni. Ka u ngāueʻaki pē ʻeku polokalama ngāue fakafaifekau. Ko e ʻaho pē ko ē ʻoku taliui ai ha taha ʻoku ou sio ki he lēsoni ʻo e fakafeangai ke u ʻilo ai e pekia ai. Naʻa ku sio hifo ki he lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ko ia naʻe tā ange ai e faifekau ʻo talaange, ka u sio hifo ke vakai ʻa e fala ko ia kuo teuteu ke toka ai ʻa Fīnau Namoa. Pea u vakai hifo ki he tohi Nōmipa. Pea u sio ki he tohi Nōmipa he vahe 21 veesi 4 ki he 9, pea u fili e veesi 9. Ko e veesi ia ke u fakahekeheka ai ʻa e toʻa ko eni ʻoku toka ni. He ko hono fala pē ia kuo ʻomi ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, papata pē ka naʻe lalanga ia mei he loto fale ʻo e falala ʻOtua ʻa e kaunanga ko eni, pea ʻoku ou tui naʻe tokateu pē mei ʻolunga ʻa hono potu folofola ni. Naʻe ʻikai ko e fili ia ʻe ha taha, fili pē ia ʻe he faʻahitaʻu ʻo e lēniti ʻa e folofola ko eni ke toka ai ʻa Kalolaine Fīnau Namoa. Nōmipa vahe 21 veesi 9. Pea ngaohi ʻe Mōsese ha ngata palasa ʻo ne ʻai ki he fuka. Pea hili ia pea ka kuo uʻu ha taha ʻe ha ngata, pea ne fakasio ki he ngata palasa naʻa ne moʻui ai. Kaveinga malanga ʻo e malanga tuku ʻo Kalolaine Fīnau Namoa, ko Fīnau Namoa naʻa ne fakapapauʻi ʻene sio ko Sīsū ʻa ʻene ngata palasa. Ko Kalolaine Fīnau Namoa naʻa ne kaveinga ʻaki ʻene fononga ko ʻene sio naʻe taha pē. ʻIlonga ha meʻa naʻe fou ai ʻa e kaunanga ko eni, naʻa ne fononga pē ʻi he fononga pē taha. ʻI he sio naʻa ne vakai ki ai, pea ko e tuʻutuʻuni ʻa hono ʻatamai mo hono loto, pea hā ia he vaʻa hala ʻa hono fonongaʻanga. Ko e talanoa ʻo e folofola ko eni, ko e lāunga ʻa e kakai ʻIsileli ki he ʻOtua pea mo Mōsese. Ko e hā kuo mo pehē ai, ʻomai kimautolu ke mau takamilo ʻi he toafa ni, ki he potu liʻaki mo hono kanongatāmaki ʻo e ngeʻesi ʻo e moʻui ni. Naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi ʻa e ngata palasa, ʻa e ngata vela. Ka ko e meʻa leva naʻe hoko he kakai ni, naʻe uʻu ʻe he fakangata kinautolu, pea ko e mate tokolahi he talanoa e folofola ko eni. Toe kaila e kakai kia Mōsese, kuo mau fehuʻi ki he ʻOtua. Mōsese, toe fakatau folofola ki he ʻOtua, kuo mau fehuʻi. Kuo mau talaki koe pea mo e ʻOtua. Kae toʻo e ngata meiate kimautolu, kae tukuange ke mau tauʻatāina. Talanoa e folofola naʻe ʻikai fai ʻe he ʻOtua ia e loto ko eni ʻo ʻIsileli. Kae talaange ʻe he ʻOtua kia Mōsese, te ngaohi pē koe ha ngata. Ha fakatātā ha ngata palasa, pea ʻai ia ki he fuka, ʻo tuʻu ki he fuka. Ko e tumutumu ia nofo ʻa ʻIsileli. Ke vilingia ʻi ʻolunga, ke lava ʻe he kotoa kotoa pē, ʻi he faʻahinga tuli kotoa pē, ʻo sio ki ai. Ka ʻi ai ha taha ʻe uʻu ʻe he ngata fuʻu konā, pea ne feinga ke sio ki ai. Feinga mo e mamahi, feinga pea mo e mate, kuo ofi ʻiate ia he ngāue ʻa e kona huhu. Toʻe mo ia, ʻo sio ki he ngata palasa, pea te ne moʻui. Ko ʻetau folofola ia ʻo e pongipongi ni. Ko e pē meʻa ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke tau talanoa ai he pongipongi ni. Ke fakamahuʻingaʻi ʻaki ʻa e koloa ko eni ʻoku tau ʻi ai, ʻa e fefine ko eni ko Kalolaine Fīnau Namuʻā. ʻUluaki, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he folofola ko eni. Pea ko hono ua ʻi he folofola ni, moʻui ʻi he tui. ʻUluaki, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Hono ua, ko e fekau ʻi he folofola ko eni, moʻui ʻi he tui. Ko e ʻahiʻahi, ko e meʻaʻofa ia ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua ke teuteuʻi ʻaki ʻa e moʻui ʻi he loto fale ʻo e hala fononga. ʻOku ʻikai ko ha meʻa tapu pē mo e polokalama ko eni ʻoku tau talanoa he folofola ko eni, ko e ʻahiʻahi ko ha meʻa ʻoku kovi. ʻIkai. Ko e ʻahiʻahi ko e koloa fakalangi ia ʻoku ʻomi ke teuteuʻi ʻaki ʻa e tangata pe ko e fefine ke ne laka atu ʻi hono malaʻe kuo ne ʻosi tuʻu mo e lau. Fai teunga ʻi he maau. Meʻa ko ē naʻe hoko kia Sīsū. Hili hono papitaiso pea hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻave ʻa Sīsū ki he toafa ke fai hono ʻahiʻahi, ke teuteuʻi ia ki he malaʻe tau. Ko e talanoa ʻa e folofola ko eni, ko hono discipline ʻe he ʻOtua ʻa e kakai ʻIsileli, naʻe fai ʻaki ʻa e ngata huhu kona. Naʻe ʻikai ko ʻene fakaʻauha e kakai, ka ko ʻene hanga ia ʻo ohi e kakai, ke fakafoki e kakai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pe ko e finangalo ʻo e ʻOtua. Ke lava ʻanepō. ʻOku ou maʻu hake ʻanepō, talamai ʻe hoku fefine ʻanepō, sio ko e talaloto ʻa e haʻi fefeka. Ka ko e hā e talaloto? Ko ʻene talaloto naʻe pehē heʻene manatu melie. Pea kau ai mo e meʻa ko eni. He naʻa ku hae ha pangikē. ʻE hake meʻa ko e lau mai ʻoku kovi. Pea kau tangi kau ʻofefine. Moʻoni ʻaupito, ʻaupito vaʻi fefeka. Pea ne talamai ko e hā? Koeʻuhi ko e vahaʻa fefeka ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua kia Fīnau ke pau ʻa ʻene tokanga mo ʻene sio. Vahaʻa fefeka, ko e koloa ia ʻa Fīnau, talu ʻene fili ʻa vahaʻa fefeka ko hono mali. ʻAlu ʻa vahaʻa fefeka ki mataʻu, ʻalu ki hema, ʻalu ki langi, ʻalu ki heli. ʻIkai pē toe toʻo ʻa e vakai ʻa e fefine ko eni ʻa e fakapapau ʻi hono hala. Ko ʻene fili naʻe taha pē. Koeʻuhi naʻe hanga ʻe he ngaahi meʻa ʻo e hala fononga ʻo teuteuʻi ʻa e fefine ko eni ke fefeka ʻene tui, ke mālohi ʻa ʻene falala. Pea ʻoku ou fakamālō lahi heni kia vahaʻa fefeka ʻi hono tokoniʻi ʻa e fefine ko eni ke ngingila. ʻa ʻene sio, naʻe taha pē ʻene sio. Sāpate hono tolu ko ē mei heni, naʻa ku lele mai ai ki falemahaki pea mo e faifekau ko ʻOkalani Talanoa, faifekau ia ʻa Fīnau Pulelaʻa. Ma lele mai ʻo sio ki he tangata, ʻo sio kia Fīnau kau ʻalu ki Pefi. Fai ki he ngaahi siasi ki Pefi. Pea ma lele mai kia Fīnau ʻo mau talanoa ʻi falemahaki, ʻoatu ko Fīnau pē mo ʻene neesi, mo Vahaʻi Fefeka. Pea mou vakai ange, siʻi taimi kakato ʻa Vahaʻi Fefeka, full taimi, ka mou tala pē ʻoku hā mo hā, ʻosi ko ia, mālō mo Vahaʻi Fefeka, naʻe ʻikai tule pē mohe ʻene tokanga ki hono uaifi ʻofaʻanga, ʻoatu ko eni ko siʻi Vahaʻi Fefeka pē, kata, fiefia, ʻe maʻu atu. Ka fai pē ʻemau kiʻi talanoa pea u hanga ia ʻo puke meia Fīnau ha kiʻi sētesi naʻe momona ʻaupito ia ki hoku loto. Talamai ʻe Fīnau kiate au, ʻe Matufonua, Faifekau Sea, naʻe talamai ʻe he faifekau tokoni ke ʻoku ke talaange ke ʻai ke malanga Vahaʻi Fefeka. Talamai ʻe Fīnau, Sea, ʻoku ou kole atu ʻoua. Ka ʻoku ʻikai ko ʻene kole mai ʻoua ke tuku e malanga ʻa Vahaʻi Fefeka. Kae mālie ʻene kole naʻe talamai ʻe Fīnau. Matufonua, ʻoua, kae ʻoleva ke u sai ke ma ō fakataha atu ki falelotu. He ko e kaka ko ena Vahaʻi Fefeka he tuʻunga, ko Vahaʻi Fefeka foʻou ia. ʻE tuku ke sio tonu hoku mata ki he Vahaʻi Fefeka foʻou. ʻOiauē. Mālie lahi kiate au ʻa e talanoa ʻa e fefine. Ko Vahaʻi Fefeka pē ʻi Tangutu. ʻIkai ko haku lapu. ʻIkai ko haku make story. Ko e ʻomai hangatonu pē eni kiate au. ʻOku tangutu pē Vahaʻi Fefeka ʻi he faifekau. Tuku ke u tokolahi pē ʻo sio hangatonu ki ha Vahaʻi Fefeka foʻou. Koeʻuhi, ko e Vahaʻi Fefeka ko ē ʻaneafi, ʻene ngaahi malanga mo e ngaahi meʻa ko ia, naʻe teʻeki ai ke aʻu ʻa Vahaʻi Fefeka ki he Vahaʻi Fefeka foʻou. Mālie lahi. Ko e talanoa ʻa e fefine ni. Kae tuku ke u toki ʻalu atu ʻo sio ki ai, ko ʻeku koloa ia, ke u sio ki ha Vahaʻi Fefeka foʻou. Fīnau, mālie lahi ʻa e sio ʻa e fefine ko eni, pau ʻene sio. Pea ʻikai ke hanga ʻe he sio ko eni ʻo talanoa mai kiate au, sio pē he tafaʻaki ko ē ʻoku melino. Ko e tafaʻaki ʻoku tamaki pē ʻikai sio, ʻikai. Tamaki, pea mo e melino, pōpoʻuli, mo e langi maʻa. Naʻe ʻikai toe liliu ʻa e sio ʻa e fefine ko eni. Naʻe hangē ko e talanoa ko eni ʻi he tohi Nōmipa. Ko e taimi ko ē naʻe faingataʻaʻia ai ʻa e kakai, ʻi hono huhu nautolu ʻe he ngata, ka naʻe hoko e faingataʻa ko ia ke ʻunu mo ia. ʻUnu mo e faingataʻa, ke sio, ke sio ki he ngata palasa. Koeʻuhi, he naʻa nau ʻilo ʻe pā mei ai ʻa e matavai ʻo e moʻui. Ko e talanoa ia ʻa e faʻahitaʻu Lēniti ko eni, ko e faʻahitaʻu ʻo e mamahi ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa ʻene fononga ki he kolosi. Ko ia e ngata palasa hotau toʻu tangata, ʻi hono maʻu kitautolu he angahala. Fakafetaʻi. Naʻe ʻikai hoko ʻetau angahala ke tau motu ai mavahe pē mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. Kae ʻomi ʻa Kalaisi ke sio ki ai ʻa e tangata mo e fefine. Sio mo ʻene angahala, sio ke pau. Koeʻuhi, kae maʻu ʻa e vete ange mo e fakamolemole, maʻu mo e fakalelei, mo e ʻamanaki lelei he hala fononga ʻoku tau ʻi ai. Ko ia e koloa naʻe maʻu he fefine ko eni. Ke talanoa ʻa e lēsoni, fakahā kia Mōsese, ko ia ʻe sio ki ai. ʻOku talanoa mai e folofola, ko ia ʻe tui ki ai. Te ne fai e sio heʻene tui. Ko ʻene tui ki he ngata palasa, pea te ne sio ki ai. Pea ko e moʻui te ne maʻu ai. ʻI he pongipongi ni, fefine ko eni naʻe pau ʻaupito ʻene sio. Naʻe ʻikai ke pehē ke toe fakaʻalinga lelei e sio ʻa Fīnau ʻi he taimi ko eni naʻa ku feohi mo ia. He naʻa ku feohi pea mo Fīnau ʻi he taimi lahi. Pea ʻoku ou fakamolemole. Efiafi ko ia naʻe pau ai ʻa Vahaʻifefeka ke mate ʻi Hūfanga Fakatapu. ʻA hono ʻate ʻi Hūfanga Fakatapu. Ko au mo Fīnau naʻa ma tuʻu hono tafaʻaki ʻi falemahaki. Pea u talaange, Fīnau, ko e hā hoʻo lau ki ho mali? Ko e lea ʻa Fīnau ko e ngalo ʻiate au. Matuʻufonua, tatau ai pē. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ai, ko e meʻa pē ia. Ko e sio kuo pau ʻo tatau ai pē mate mo e moʻui, ʻe ʻikai toe toʻo. ʻO hangē ko ia ko e sio ʻa Kalaisi kiate kitautolu. Tatau ai pē ʻetau hanga kovi, tatau ai pē ʻetau palakū. Tau pāhia ke fai hake ha kiʻi kovi, kae hanga atu he houʻeiki Vailala ʻo lauʻi. Ko e talanoa e folofola ko e tatau ai pē ia. Sio naʻe fai he ʻOtua kiate kitautolu. Naʻa ne ʻomi e koloa ko eni ke fakakoloaʻi ʻaki e masiva ko ia ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Ka moʻoni pē folofola ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 11. Kau mafasia, mou haʻu kiate au. Haʻu pea mo ho mafasia, ʻa e ʻioke mafasia. ʻOua naʻa ke teitei ke fakakaukau he anga he ʻatamai filosofia ʻo vete koe pea mei he palopalema ʻo e feʻungaʻaki ʻo e kakano ʻi he hala fononga ʻo e moʻui taʻengata. Ko e ʻalu pē mo ia mo e faingataʻa kia Kalaisi. Hangē ko e talanoa folofola ko eni. Ko ia ʻe ʻū he ngata, ʻunu mai ke sio ʻi he ngata palasa. Koeʻuhi ka tupeʻi mai ai moʻui mei he moʻunga ʻo ʻitāniti ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fou mai ʻia Kalaisi kiate kitautolu. Ko ia e koloa ʻa Fīnau he pongipongi ni. Pea ʻoku ʻikai ke u manavasiʻi, pea ʻoku ʻikai ke u manavahē ʻi he folau ko eni kuo fai ʻe he fefine ko eni. Kuo ne lavaʻi ʻa hono fatongia. ʻIkai toe hiki ʻa ʻene sio ʻo tatau ai pē. Ko ʻene koloa pē naʻe tuku mai kia Vahaʻifefeka, koloa pē naʻe tuku mai ki hono ʻofefine. Fakapapauʻi e sio kia Kalaisi ʻo tatau ai pē he ʻalomālie mo e ʻalotāmaki. ʻI he taimi kotoa pē, ʻi he feituʻu kotoa pē. Ko e moʻui ia. Hala fononga ʻoku tau ʻi ai. ʻĒmeni. E folofola himi tuku e ngāueʻanga e pongipongi ni, hono 419 e himi, 419 ke mou meʻa ke tau hiva. Siʻi ʻaho ia, siʻi ʻaho ia, ne fakamolemole au, he nifi ʻeku fiefia, pe mataʻofi ʻeku lau. ʻAho ia, siʻi ʻaho ia, ne mole ai ʻa ʻeku hia, ʻe ʻikai ngalo ʻia au ʻa e fiefia naʻa ku maʻu. ʻAho ia, siʻi ʻaho ia, ne mole ai ʻa ʻeku hia. Siʻi ʻaho ia, siʻi ʻaho ia, ne u fai ʻa e fuakava pau. Ko Sīsū te te siofia. Ko Sīsū te ne pule au. Te tau fakakakato e konga ʻuluaki ko eni, pea tau toki fakaʻosi leva ki faʻitoka. ʻI he taimi ni, tau tulituli pē, ko eni kuo tau mai e kau fakahāʻele putu, ke fakakakato ʻetau polokalama ko ia. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Martin. Look at his table at the back. Kātaki ko e faifekau ko ena meʻa ko e kā ʻe ua ʻi he, ko e faifekau kātoa, ē. Ask him about the photo. Kā ʻe ua kau malanga. Lole, te te lava na lai tā fotu mui pa tau tau e matupa. Te fotu ʻi mui ai, ʻe puha. Te lava. Fahu, kātaki ʻo meʻa mai. Meʻa pē muʻa hē. Vai kā ʻe ua ʻi muʻa hē, muʻa hē. You know what? Let him get this one, let him get this one. Wait. Do you know where Watasoni is? Oh, Saint Joseph Lawn in the Catholic Cemetery.